Sekilas potongan terlihat biasa, tapi sebenarnya selisih 0,01 mm saja bisa bikin komponen gagal. Disinilah CNC bekerja. Mesin CNC tidak asal gerak, setiap sumbu dikontrol angka, setiap langkah dihitung, motor hanya menjalankan perintah. Encoder membaca posisi real time, kalau melenceng sedikit, kontrol langsung koreksi. Inilah closed loop system. Toolpath dibuat di CAM software. Mesin hanya mengikuti jalur, salah desain jalur, hasilnya jadi hancur. Manusia lelah, mesin tidak. Selama kalibrasi benar, hasil ke-1 dan ke-10.000 tetap sama. Kadang mesin sengaja lambat bukan karena lemah, tapi karena akurasi lebih penting. Dari mesin pesawat, alat medis, sampai smartphone, semuanya bergantung pada presisi.